Nah, yang penting ini, Bi. Bi. Adi. Adi ya. Sing, Bi. Lah, lah, sing rayu, sing rayu, sama. Waduh, asing menangis. Ada ngilu kayak gitu. Sebut, sebut apa? Sing anu. Sing rayu, sama. Rayu, nah. Engkén jalan dengan malu. Puniki carané ngerayu. Nah, nah, gitu, nah. Adi. Adi. Adi sang ajegég anaké Mukul Déwa. Adi sang ajegég anak Mukul Déwa. Beli. Beli. Uli di Waringin Sungsang. Beli uli di Waringin Sungsang. Dot ngantén ajak I Déwa kéto naé. Dot ngantén ajak I Déwa. Oh, kéto naé. Hah? Oh, sampun ajak kéto naé. Bawané. Adi. Adi. Sang ajegég I Déwa. Sang ajegég I Déwa. Mangkok. Mangkok. Ah. Cak sing pernah aku. Dados panegaka yukti beli wénten rauh mriki sané mangkin mawinan napi? Dados ngaco beli ngantos mriki. Yén nak luh, patut ngéngkén. Yén nak luh. Kening, Mbak. Yén nak luh, rayu. Oh, yén sing rayu, sing ngidang lélon. Makané rayu. Nah, gelah doang kening lah. Cai, cai doang kening. Itu kening, iki perlu kening lah. Itu, nih. Doang kening. Oke. Garuda Pancasila. Wéh, wéh. Dados lagu aja. Duh, lagu. Ini naik rayu. Salam, salam manis. Cara buah manis. Harus udah suling nih. Wéh, Engké. Beli. Adi selam-selam manis. Enak gedé. Suling gitu jangan. Wéh, ini naik. Salam manis. Cara nak Rajapati. Rajapati. Wéh, nak putih gading. Sing selam manis sebening. Menék kamarné selam. Di tengah kamarné selam. Salahkah saya membilang? Lebih di tengah barat. Selam-selam manis, cara buah manggis. Biadiastun selam kenyem manis. Dini manis nih, dini manis nih. Ditu selam nih, dini manis nih. Cang tetep manis, cai nak selem. Kamu aja selem. Iya, adi kencang. Salam, salam manis. Cara ajit pati. Hah? Suba salam maiwuh manis. Yadiastun cang menyi. Cutet nek kecang, adot jak nyai. Lan jani, aduh nyai. Dengarkanlah nyanyianku ini untuk nyai. Cek jalan meri. Cok ini ngigal ngejujok nih. Udah kita rayu, cina ini rayu kan. Oh. Si jangan menabrak ke jalan Ipan. Mbok Sriani. Ah. Aja nih. Sorry, sorry. Adi ayu. Pak, pak, ting, ting. Jadi sekadi. Awak bu patuh tua, bu kelas ketujuh dah, nah, sangat-sangat. Aduh, mau lagi cara ogoh-ogoh. Bali, Bali, nguda kéné goban beli. Oi. Bungut nyempang pasar gedé ajit angin. Cak mau. Bunga enak. Tiang sing nyak kena beli. Duh, cang nyano, cang sing keberatan. Iluh ayu. Api beli nyempang. Ini man modor, ketelun nyisa. Yén lah bangkiang rangkiang. Ya, iyalah. Bangkiang jalan renggliling. Lah, Kang Adi, guys. Nyén ngelah awakné cara bonsai. Duh, bonsai tuh. Duh. Bonsai. Hah? Bongkok sadénék. Oh. Nyén ngelah susuné nyangkir. Suba pesét. Nyén lamun nyambak. Cara don mapil-pilan. Siap, betul. Alam-alam sakati angin rujak. Sentul. Déréng wana ratu titiang gelisan ngilu, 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 ngilu. Jadi lut. Dan dilut. Mabok di jaka duké malu. Déréng seneb. Hah? Seneb, ini seneb. Hah, éngkén né, utak-utak. Kalau ngajak hitung, nang hitung, hitung. Anu, bibi titiang beli. Yén kadi asapunika lemuh suaran beliné beli. Sakémaon yén sakadi titiang. Becikang meneng beli, beli sakit kanan titiang, eh. Oi, oi. Ada nak kena aduh. Suaran dué. Ngebas. Nggih. Kedakan masak. Ayo coba, Bu. Oi. Macam-macam. Beli mangkin dedumun beli. Sampun nyekangin kaum beli rauh. Titiang puniki nak nyantos sapangrauh belin titiang. Beli, inggih kalintang wau beli. Eh, Adi, demi Déwa salah tahu. Dados kénten? Rauh beliné mai sing jadengan mulah pangoren aja Déwa. Benar. Pejalan beliné memancing ngajak bareng-bareng beliné jadi lu. Beli mau rauh saking sekarang. Benar. Sampun kénten? Kesiap beli. Nepuk duit dewan caplok, waya mati. Caplok waya mati. Dados ten tulung beli kantos tandas makan titiang. Titiang nepukin. Waya mati nyaplok pun. Yén kadi beli marang beli mati to. Nih. Saya wakti ketika beli titiang. Kemudian beli saya wakti. Ini mah semeton kapan ragan dewa. Mangkin-mangkin nuhun. Ida Bagong titiangé caplok. Waya. Waya. Mati. Buaya nak sing di pasih. Buaya di darat. Awak mau caplok. Kéngkén buaya mati bidang nyaplok. Bah, sing bisa kenal ini. Oh, jadi diam, Bos. Kéngkén jenenge napa? Beli aku. Nah, ini tadi beli-beli. Daya tesangat kan apa ya beli dewa mati. Buka jani nu ada beli ning ketampan kata dewa. Jadi, dados beli mawacana kadi asapunika. Aja ada budal sepuren dunia. Apa mirip di kuang? Mas, pipis atau dana? Kula nyadia beli ngemang rekan dewa. Beli sampun uning. Yadiastun somah titiang sampun seduhang beli padem. Sakémaon titiang manten setinggih satia ring somah titiang. Sampunang beli mawacana kadi asapunika beli. Wah. Sampunang beli malih ayo dong. Iya. Kurane mau mati lah, Ben. Masa jadi nu mati anak mati? Dong ngasap ngasor wakin. Ngidih kapan buku dan nyanyi. Sing isin makan itu. Sampunang beli. Juga tidak. Yang menang sudah bilang ibu nih. Yén ten kelih tiang naka. Ratu Putrani Waringin Sultan rauh mriki Purwakarta mriki. Nggih. Inget, Paman. Kéwala, disubané titiang nektegang kawéntenan Cokor Déwa kadi mangkin, ten manut pisan kadi putran Sang Nata Ratu Luwih. Manut kadi pesengan Cokor Déwa. Mawarta Bayu Sungsang. Mawinan puniki kawéntenan parilaksana Ratu nyungsang bulak-balik ten kini antuk luluh. Hei! Wah, jeg paling kalahan anak tua paling kalah. Nang ngelah bintang nang kawan. Lawak suba dua, menek undang aja sebayang-bayang. Inggih. Nonton, oh, bumi ini. Mangkin, mangkin, nuhun, nggih. Yék, yék, mangkin nuhun. Niki mah nak lingsir patut, menek kabaos lingsir, biasa kau. Nah, ayu, man. Kentanan. Awas, ai. Jak kada nang cai ni, Pak. Yén ten iwang titiang naka pikayun Cokor Déwa, nuga pisan wong-wong niki ring Lupura. Bah, mawinan rauh mriki saka ngakuang kita Cokor Déwa. Mulane lah. Oh, kénten. Nah. Kéwanten ten luh jak niki. Nah. Nggih. Sisian, nggih. Luh, akhir lah, lu tak senjata. Lah. Nanging adéng-adéng paman malu malaksana. Bagus. Inggih, kelangan jani mirib paman sing motore arep kelah. Boya titiang ten purun ring Cokor Déwa, napi mawinan titiang purun kadi mangkin. Titiang melanin tanah pelekatan titiang. Yén wénten japa kadén ngulung kada mriki. Aja, ya, sikat lu. Gusti titiang niki, titiang mapupul béla, yadiastun titiang tua, kal adéng-adéng titiang, walaupun japa kadén mriki. Man. Nggih. Yén paman lakar mabéla pati marep jagat gelah kalintang mautama. Sakéwala di pelangan jani, nu ada gelah dini di puri. Pantesné paman nu ulap sikin gelah, sing pantes paman malaksana buka kéné. Menjén ya ditawang, Paman. Nggih. Yén sampun pamutus Ratu, naha titiang mangda nénten titiang wirosa kadi mangkin. Inggih, punapi pamangkin Cokor Déwa? Kéwanten pastikang déwék titiang, yadiastun titiang tua, kantun titiang apa mabéla, Paman. Bang nyén gelah galah malu. Inggih, inggih. Gelah lakar nata sang putra yadi kita mai. Pang pastika. Inggih, pang sing ngawak, Paman malaksana. Manggiang, manggiang, punika mangkin. Ngawak titiang Agung. Nyukti kadi raos beli, titiang tangkil ring kadi mangkin, tan wénten kios. Wantah indikan pamrih beli ati titiang. Nanging malih. Ngundukang adin dunya kénkén sujatiné. Titiang marasa masemeton ring ragan bini. Ritatkala titiang mamancing ring tengah segara. Bener. Titiang manggihin anak lanang kacaplok ban buaya mati. Nanging malu alon-alon nu matur marep kéné beli. Nénten yadi, suba pastika pada. Mau pulang titiang yadi niku beli. Lan bedah-bedah doa matur. Mau pastika tu yadi. Ampun pastika ada titiang niku beli. Nika mawon titiang tangkil negeri. Tiang di pelangan jani beli nunas marep ragané déwa. Ngilingang déwa mangda pikayun ngrastiti ring Ida Sang Hyang Prabu Kawi. Dumadak labda karya pamargin samayune. Titiang sané mangkin beli. Wénten sira malih sané nglantikin titiang niki. Kénten kadi asapuniki kawéntenannyané. Ngiring digelis luruh. Kénten titiangé beli. Duh Déwa Sumanangsaya, ada beli. Pastika beli lakar nindihang ané patut dini di jagaté. Duh Déwa Sumanangsaya. Beli. Sané mangkin titiang matur ring ragan beli. Beli wantah margiang nyukla brahmacari kadi mangkin. Nyukla ya mana dia? Nika mawinan titiang tangkil, wénten kadi adi mangkin. Yén wantah kangkat beli, titiang jagi nunas mati. Nanging, Bang, beli dok nyekenang, mula pastika kayun beli nindihang raga adi déwa. Beli dot kang rumaket pasemeton beli kelawan adi déwa. Yén mula saja ia lakar ngabdiang né pinaka somah Ni Yadi. Sakéwala kéné. I Déwa teka mai ka purin beli, sregep sarwa senjata. Banyak liu pesan. Kacingan Déwa lakar mati gebuk. Sampun, beli. Dadosné. Somah titiang sampun nénten kari, titiang nénten ngiring marabian. Dadosné, icén titiang. Sing nyanan Déwa Sumanangsaya, sakéwala jani olas. Duh Déwa sregep saking senjata. Serahang makejang senjata Déwa malu. Hei, hei. Pedina, pedina. Alung lah ngomong dengan sabar. Saya. Hei, yang sampun pemutus, Ning, tang sandal di Sumanangsaya. Niki senjata titiang sami ambil. Hei, barengan. Ya. Serahkan senjata. Jadi ki, ini pas mana terbang? Aman dulu. Pasti terbang, mau. Kemudian membangkangnya. Pada senjata itu balik nih, men. Yén mariang imut sing satria mau tamu. Sakéwala di pelangan jani. Daya amonto ibu sing laprak. Pengudu dika. Nén malu nah. Dra ibu lakar nyangkut ing bawaké nah. Sukone ni waké lakar ngeceleng gede. Niscaya waké lakar nusrah di bawah. Iriang kolon cimbo sing bisa dibuktinya. Pantas ulu wicana nikahan ci kadén ci anu nyeleken bumi ini di negara. Dan saja bunga cina satria. Egeran jani. Mungkin kuwi sayang ci. Aku mungkin. Geget tengah dia. Ha, geget tengah. Ini senjata nih, apa bener nih? Cidot mati apa cidot hidup dia? Awak, ya, tapi niko, tapi niko. Apa orang dia? Suksma titiang beli. Dong sampun dadi titiang iwang penaha ring laksanan beliné sané rawuh. Paman, suksma titiang. Yén amonto liu panjak Baladewa lakar nagih ragané duwene. Sing sida lakar di sini. Musuh mula pada menang ring nyokin. Yén sing kéto ban beli malaksana. Kudang panjak lakar magedi-gedi. Saya waktu. Saha titiang, titiang ten maha asapunika pikayun Rakan Cokor Déwa, satya nindih sing kawéntenan Cokor Déwa niki pinunas titiang, sampun niki anggona pikayun, nungkang kayun Cokor Déwa. Bilang Ratu wau. Ida Raka Rakan Cokor Déwa séda caplok buaya mati. Wénten buaya mati bisa nyaplok déwa. Sampun kapikayun ada déwa ni. Yén sing beli ningehang pastika Raos iyané, somah déwané caplok buaya mati. Ampura beli. Dong sampun ten keni ban titiang mapikayun, ten keni ban titiang mamanah. Sawau pireng titiang, orti indik malih titiang ika bintaran nika sampun. Tidak pisan kayun titiang, sané mangkin. Sing nyanan Déwa Sumanangsaya ngrastiti ring Ida Sang Hyang Pramu Kawi. wau. Mangkin mastika rakan Ida udah pacang matulak wali. Kadi baos rakan Cokor Déwa, mangkin ngiring ka niskala Ratu mapinunas. Nunas kaslametan Ida Anaké Agung mangda nénten wénten pranabaya napi-napi. Putus tangan bau dada tanaman sing duwéné mana masa selah. Nyingakin ring dini ya kawéntenan somah. Beli mabéla pati ring déwa sing nyanan déwa sumanangsaya. Nggih. Lan rasi di Praja. Punika dané patut mangkiang Cokor Déwa mangkin. Ngrasicang Ida Ratu mangda nénten wénten kapiamang napi. Ya, betul, Cokor Déwa.